ayimanura yamuze noma tutabwije ake aka Abdul PRINCIA VANESSA yo twabivuga byose yitwa PRINCIA VANESSA ugira uhari yani ryo kwishura nijyo kwishura Quand j'ai le prince iyo ni ingabire nasanzwe afise jewe bivanye nuko basi sinzi umwere nubivuga jewe ndadeka kubera mfise basi aho nubigirira basi ubigirira hepfo sawa ubona udeke noneho genda kwasama ngo uriko uradeka urumva udeka kwa kibara none uwo muntu nijya zina rero ryo nitwa kw'ishure nongerako Vanessa ni mama wanje none uri umuhererezi jewe yo ari umuhererezi afise ubwayo apa yo gucapa ntandi mpano ufise uzayindi tana mu murade turacapa turagira prince mu bindi ibindi bihembura ko bo kwirengagiza idiri none idiri uvuze idiri n'idiri gagakora jewe ibintu ushoboye hari wowe urambaza urashoboye oya we ndabizi ubizi we turazina wova uwemera bantu kandi nta kibazo What's up guys, bonjour, bon après-midi, bonsoir, moi c'est Vanessa, ici c'est Bella au micro pour Magic Channel TV. Ino munsi rero ashibintu birakomeye cyane bya bigenza tugira tugendere abahungu genre abajene bakiri bato bafite impano itangaje bane b'imano genre badesina amatableau meza atesa bashibintu ku bikombe ibintu byinshi genre ba printing et rero twaje kubagendera kugira tubaze tuzitandukanye kandi tumenye byinshi kuri bo ni muri ishimwe graphic art rero twagiye let's go business gite murabeje neza murakomeye muraho bari bize n'akazi so ni mu karibu mu karibu nk'abavyibagira aje numva bwana kutanga ni bon na kibaz na kimwe yo man ishimwe vraiment okay ibiro byarabaye byinshi ni ibintu aka kakira ibiro amajana okay merci sinon murakomeye tu vas bien turashimye ahantu hanyu hasa neza siko twabonye wewe haratesa murakoze genre imbere yuko dutangura ndasikibazo kimwe ibi inye ikintu genre kudesina kuri miro ni mwe vyikoreye genre idi des ibi kuko ngaha nubwo uje kuhakorera ngaha kuko ngaha sanu hiwacu ana hano twafashe tube turakorera murakoteje mbere bahaguha hera hose hasa umva we baguha hera nukubasubiza ubasubiza hera nira i orange nimwe mwayishiriye yego twebwe ibi nibyo twabyumbiye okay imbere yuko tubandana twibwira abakunzi ba Magic duhere ngaha je ndabahazi abakunzi ba Magic batabazi so ni akbar mahuba ndi umucapyi muri ishimwe graphic art okay Frasa tutwabwiye jewe nukuri fisa amazina menshi tutangura y'abavyeyi oya y'abavyeyi byoce biba birebire kuko bafise amazina menshi amazina wahawe n'abavyeyi Abdul nahawe n'abavyeyi je nahawe n'abavyeyi ni Ruremesha Abdul gusa iyo zina hariho imvo zimwe umva byarashitse ndifuza kurihindura kubera iki kubera hari gusa ibintu byabaye sishobora ngo kubivuga byo cyayo birebire cyane nka interview fashe nk'isaha
gusa nzorihindura nyene uhama witegura nzokwitwa amanimana amanimana Jean wa manimana ayimanura yamanze noma tutabwiye ike Abdul PRINCIA VANESSA yo ndabivuga byose yitwa PRINCIA VANESSA ugira uhari yani ryo kwishura nijyo kwishura gusa hari izina ry'isite hari izina ry'ubuhizi ry'akazi ni Abdul Mahuba mwese turavukana ni ba Mahuba monsieur en t-shirt nanje nkaba nitwa Joel nkaba ndi umucafyi menshi muri graffiti art nake office none ndafise ikibazo zagenze gute nkuko muri abajene batatu apart yamwe muvukana premier muvukana nyumviriye gute ko muja hamwe mugakora ikintu nk'iki kwera deja n'amadese meza abantu ni meza vraiment rero ndafise ikibazo ko deja abantu kenshi bavukana barasuzugurana we ntadushoboye pe urumva ugasanga muri bya bindi ringi nimwe mwaciye muhura munavukana zo mucamutsanga muse n'impano imwe mucamura bikorerako zagenze gute mwabimenye ryari ko mfite impano zisa je novuga yuko gucapa ari nka don twari dufise muri famille kubera turafise umuonkle wacu yari umucafyi kandi ngo yarakoze ibintu byinshi bishimishije gusa we nuko ntiyabikorera ngaha yakorera South Africa rero yaracapa kandi twe twarabana urumva yaradukunda cyane umva twakuze tumubonera ko nka example urumva twese urumva ikintu ugikunze deja n'Imana ira blessing ukagendura kimenya uke ya rero kubera kubikunda gose urumva je ndi mukuru ujya ari mutonya wanje urumva narakora nawe nagakora twese kubera ko twari dufise umuntu tubirabirako cyo gituma navuga yuko twabikunze turabikora turabigira nk'akazi urumva turaiza amashuri rero ca tuvuga yuko twokora ikintu nyene kiboneka abandi bayibona nk'ibintu nyene bisanzwe gufyina mugabo mu bisanzwe impano yose irashobora kugushikana ahantu heza utari witeze okay merci PRINCIA nawe niko kuboganga je ibyo avuga nico kimwe umva tumeze cyo kimwe mugabo point wewe wari wavuze ko ngo nkuko ngo tuvukana ngo ibintu ngo byo gusuzugurana ngo biki bon je mbona umengo ibintu byo gusuzugurana abantu babana barasuzugurana urabizi n'abakunzi cyane gose ngo nadupoezi worusoma bazoma babakunzi ngo badasuzuguranye ngo nibaba ngo bakundana usaje ibyo byo kubakunzi je nabyonzi mugabo mfatiye kwivyo ko tuvukana yego turasuzugurana kandi kenshi kusaba nibashobora ngo kubibona nibashobora nibintu nyene turashobora gusuzugurana ibintu kubera umuntu ivyo yiyumvira nawe ivyo yiyumvira sico kimwe hari igihe usanga nyene ari nka shetani basi yaciyemwe ugasanga mupfuye nk'ibintu by'uburofu mugabo twebwe nubwo dupfa ibintu nta n'umunsi ngo wohera canke iminsi ibiri kuko aratuguma dukeneraniye ategerezwa kundondera cyane je nkategerezwa kumurondera okay hama mubwe mwavuze yuko ari kubera mwavukana mwabona ku mwonk n'ibiki na Joel none wowe byagenze gute kugira ngo cyangwa reka dukorane Jean twese cyane kujya nyine ari umwana wo mwisite mukavuga ati ubwa mbere kuvuga ngo Joel ishimwe graffiti art yatanguye kuri abantu 9 harimo abahungu 7 n'abakobwa 2 gusa twatanguye twese turi 9 harimo abantu 3 bagiye hanze abandi nabo bagiye baravamwo bivanye nuko Jean urabona ikintu ariho kigitangura haba harimo ibintu byinshi bigoye ibintu bidasa neza urumva ugasanga abantu badafise patience
babonye umengo iki kintu naho kizoshika iki gushika naho mu bantu 9 dusigaye turi batatu gusa ngaho kumutubona nabo bandi batatu bari hanze gusa turacari kumwe turafashanya mu bintu bimwe gusa abandi baravuye murumva twari benshi ubu musigaye muri 6 turi 6 batatu ngaho batatu hanze none je ndakubaza birakorera gukorana n'abantu nyine bavukana cyangwa muri wabaniganye n'uvuga ati abahungu ni bo nta kibazo uratebuka bimenyera bose mugenda muri igana ukuntu bameze ko mara abafrere byose murabisangiye nibadeka Quand j'ai le prince ubwo uradeka vraiment iyo ni ngabira nasanzwe afise ni ngabira no kudeka jewe bivanye nuko basi sinzi umwere no bivuga jewe ndadeka kubera mfise basi aho no bigirira basi ubigirira hepfo sawa wono deke noneho gena kwasama ngo uriko uradeka urumva udeka kwa kibara bon twebwe jewe muri kariyeri wanje nkeneye sinuvuga yuko ngo ni kariyeri ngigeze kure oya ahubwo novuga ko nyene ari igitangura nyene bon kuva kera hose ibintu byose nakora jewe ndafise umuntu nama ndabibi niyo ntejeje gucapa ndafise ibira ndafise umuntu shira nkamubwira ati ndabira ategerezwa kuraba urumva kandi nawe sinzi ngira nawe nyine arabizi gusa sinabona cafite gusa ari gihambira ati yana wapi kwe niwe muntu kweri wa mbere ndamushiriye desa nkambwira ati ego canemera none uwo muntu nijya zina rero ryo nitwa kwishure nongerako Vanessa ni mama wanje none urumwerereze ifanye je yo umwerereze ari umwerereze afise ubwayo urumwerereze nako umwerereze afise ubwanwa arabaho rabaho nyene oya je sindumwerereze je ndumwana agira kabiri umwererezi gusa turiye kuri nivo imwe ntaca kujyanye turi nka womu none mpererega nabi nikujyanye hari bishasha umuzani bishasha atazi n'ivyaha akuziho nyene uri umubono umushora 1000 umushora 2000 ngoma ngwiki umva arabizi byose nubwo uva mu nzu wa kubisi style abantu bakabona umengo ngo watagaze mugabo hajyamera arabiza ati nkuyi namuhaye 1000 cha bisi mugabo arabigere okay mwaragiye hamwe muruguruza kino kintu ni ciza vraiment je nabikunze bisa neza none ndasikiye est-ce uko aho mwashaka gushika uko mwashaka ko bigenda gutanga ama marché yanyu kuyaronka kudandaza ibikorwa byanyu biriko biraborohera biriko bigenda neza nkuko mwabishaka canke hariyo ama difficulté amwabo yego ama difficulté mu bisanzwe byamaho yo utanguje ikintu kubera urazinga mu gihugu cacu turimwo abantu hari ibintu bimwe twe dukora ibintu byinshi ubwo hari ibintu bimwe dukora abantu basanga bataratahura neza turakora ama décoration amatablo yo mu nzu mugabo abarundi ntibaramenyera ico kintu turacari inyuma ugasanga umurundi kugira agure tablo nimaka abone visage yiwe yego ashaka kugura ikindi kintu atireka nsharize basinkunda ibi iki ugasanga rero nkatwe dukora ibintu amatablo ya deco ntasohoka kenshi ugasanga asohoka ibindi mugabo ni buke natwe turabona ko aho twahereye naho tugeze ubu ikungena imyaka igenda iragenda abantu bagenda barabitahura n'ibyo gusa nyene hari ikintu nyene kigoye gusa urabyemera none tukiraho nyene hari ikintu mwa muri ko murakora omo kugira mukundishe abarundi izo dindi tablo atari amafesi nko tubimenyereye ikintu ucukora ibintu bijanye na culture yacu y'u Burundi ugakora amatablo umuntu wese naho yoba ari umuntu akuze w'umuvyeyi canke umwana umuntu nyene afise uburundi ku mutima
abonye akavuga ati ego iki kintu kirabereye kuja nko mu cumbi wanje canke nko muri salon bivanye n'ikintu wacafye. Okay, tukira nyine none imbere yuko iki cyumviro kiza hariho abandi bantu mwize ko murarabira ko canke caje kunyumva uvuga ati oya twereka dukore nka twebwe kwamwabuze umuroro modo mufise ni oncle wanyu nta wundi muntu kugira mu cyumvuga ati ko deja ibintu bidasohoka iyi nzu mwiriha amahera amatara amadeplacement ibiki gufungura none byaje gute reka prince bon je no mvuga igihe dutangura ibintu byo gucapa kera twaracapa kuko bavuga yuko umuntu wese akiri muto yari umu artiste gusa ntibabibandana wewe ngaho tugiye kuraba nko kwishure kera we ntiwacapa nta tuntu kwishure bakubwira ngo ucapa mugabo waracapa amanota bakayandika mugabo waracapa ugafata crayon urupapuro ugacapa none ni ndatacafa gusa ntibaciye ngo babibandanya urumva twebwe twarabibandanije harageraho rero tuvuga ati ibintu byo gucapa turabe ko twobigira basi akazi tubikuremwo basi ikintu tuvyige cyane kuko ikintu cyose uciranshijemwo ugiha umwanya wawe wose rero ebana turevoliwa hari amadifficulté menshi nyene umuntu nyene gatogenda aravuga n'abantu batabonye urumva twagiye turarondera nyene naho twokura ubwo bumenyi mugabo twebwe Imana yaradufashije muri mengo hari muri 2017 twari muri TBA twari muri TBA hariho y'abartiste by'abartiste byo guca TBA twebwe niyo groupe ya mbere twatanguye kujamo twebwe nka twebwe gusa twari ishimwe graffiti mugabo twari muri TBA idea ishimwe graffiti twari tuyifise gusa twari muri TBA rero muri TBA cyaduhura n'umuntu yitwa Jerome muramuzi n'umuntu akora ibintu urabizi ama are menshi ibintu by'amateka urabizi nawe je nko kuri konte ya Instagram ya TBA ya Jerome Track Fit n'amateka gusa rero niwe muntu yabonye courage dufise arabona ingene twapambana hamwe aravuga ati aba bantu barafise courage urumva ibintu bimwe nyene hari ibintu byinshi nyene yitangira umwanya wewe yaba yamenye kubera we yari yaratigise nta numwe umenya yarazi ibintu byinshi hari ibintu rero bimwe yagiye aratwereka aratwigisha natwe kubera ya courage turabigira ibintu ikintu kinini. None kubera iki mwahise ngo ishimwe graffiti ishimwe graffiti jere kandi nakishure je kukatwe kiwanje bon jewe urumva baravuga ati umuntu akuze yamafise ide gusa si kuri bose hariho usanga afise mukuru we mugabo yarasaze mugabo akomeye kweli hariho avance kwanza bayarakuriye hariho ibintu kwanza deja ni n'ubugara bayarariye ni bari byinshi gose abagusumba ubugara inga z'imyaka 3 urazize nk'umuntu basa gusumya nk'imyaka 3 canke nk'ine 5 inga z'imyaka 5 urazize wozimara we oya baziguhaya hanyene wozimara urumva aransumba urumva rero umviriza tubandanye ide rero yayishimye graffiti niwe yayitanguje kubera ahantu yarashitse kubera twarabikora kwaza bumva hajya ngo kwishure ngo barazi ngo bajya abantu ngo barazi ngo gucapa urumva ngo barabizi mugabo niwe yagize ide aravuga ati je ngo mana nguruze page yiwanje
ishimwe graffiti jewe kuri jewe ni izina ryiwe ishimwe Yitwa ishimwe. Ani ni Jerome. oya Ba. mahuba Mukuru wa. iryo zina rirakaze mahuba rero niwe yagize iyo aravuga ati reka jengire ishimwe kubera ntiyarabiza ahantu bizoshika gusa nanje ndambwira ati muri iyo page yawe nshiramwo nanje ninjire kandi izina riguma ari iryo nyene Gusa winjire. cereka nanje ninjire zohore nyene dushira hamwe ibintu duposte nyene ibintu byacu gusa abantu babona umengo ni ibintu bisanzwe yego nanje nabona umengo ni ibintu bisanzwe mugabo kujya kuntu nagenda bandanya haratinze aho mbona ati ndashobora nanje kubikuramo n'ikintu cari cyo cyose basi no kwifashisha jewe bon ishimwe rero niyo yavuye cetu yagumye ari ishimwe graffiti kuva igitangura gushika n'ubu None kubera iki ako gasiono ka mahuba? Je mahuba nawe zisho bisigura. mahuba ni umuvyeyi wacu ariwe papa rero afise ubwene gihugu buvanze nico gituma yitwa mahuba urumva rero famille yose yiwacu abana bose biwiwe twitwa nkuko nyene Mahuba. yeah Okay. Ni izina rya hehe ryo mu kihe gihugu? niryo mu kizulu ndibaza Ikizulu? None apa yo gucapa nta ndi mpano ufise. Jayindi tana mu murade kuva. turacapa turagira prince mu bindi twose ibindi bihembura ko bo kwirengagiza idiri None idiri uvuze idiri ni idiri gagakora. cewe ibintu ushoboye ushoboye hari wowe urambaze urashoboye oya aho ni fresh mugabo idiri kweri ni idiri gusa hari ikindi kintu twebwe dukora kandi ufise reve kubera jewe twaragize chance dukurana n'abantu bakora abantu bakora kwera ibintu bire twebwe quartier yacu ebana sinovuga yuko irimwe abantu quartier yo mu Kanyosha je ndayivuga kuko ndaziyo twavuga mu Kanyosha dufise abantu benshi gose baba star gusa igumi umustar wa mbere nga mu Burundi avuga ava mu Kanyosha ntumbaze ngo ninde inde gajo inde umustar wa mbere avugwa cyane ava mu Kanyosha avuga cyane mu Kanyosha uramuzi gusa ushaka kwigirisha wavuze ni benshi sabi abandi ba ni wakomeye basi gusa hari abandi bariko baratsa oya iyo uzobona ibikorwa bacu wowe uzocubabona gusa mubwo mu Kanyosha je sinzi imana nibizi urumva turakora ama settings sinzi ko mubizi biko biraza ngabo Burundi reka none mbanda iko arumva biko biraza mu gihugu nivyo dukora basi dufate habaye mu Burundi nta hantu bakina film barazikina mugabo niziri nituratera imbere hariho abantu bagira settings muri filme mugabo Paul mama twebwe tuzikora mu ma clip video abaririmbyi clip None so ngambwiye ngo igaheze kwa twaguciriye mu mpera rero we ndabizi ubizi we turazina wova uwemera bantu kandi nta kibazo twese turi cool gusa twebwe jewe kubwanje jewe twese ni cool gusa ndafana Empire kubera nakuza rero mfana baza sixième tukuma tujya nashitse bisi usanga atari ni mood hamangura gufana prince ndayizi gusa ibyo tuvyiho twuba dutayisisha none indoto za graffiti zisazi ahantu mushaka gushika muvuga ati twebwe ahantu tutapumzikaga tukifika hapa
tuzoruhuka tubona hariho maison niniya mu gihugu cy'u Burundi niniya kuvuga basi nka entreprise niniya izwi mu gihugu ku bintu bya ahantu hari galerie d'art ahantu umuntu naho yova hanze mu mahanga avuga ati je hajya ahantu ndashaka kuhashika kugira ndabe bijya bikorwa biri hajya ahantu ndabe ibyiza by'u Burundi kubera nakubwiye inspiration ya mbere dufise niyo gukorera igihugu cy'u Burundi kandi gukora ibintu biboneka neza bifise ishusho nziza kuri culture yacu mu Burundi niyo hama Jore ntigeze avuga jo ikintu kimwe usaba jo abakunzi ba Magic jo n'abarundi muri rusangi kubwa ishimwe graffiti ikintu kimwe no basaba yuko kubandanya badushigikira mu bikorwa byacu hama natwe tugashiramo ingufu mu byo dukora byose niho tuzokwiteza imbere kuko nitwotera imbere atabafana barundi iki tushobora kwishikana handi badufashe mu mugongo naho gusa izo projet novuga yuko izo projet novuga yuko ari ntizashitse kure nta bantu benshi ngo bazimenye ngo ibiki kuko benshi n'abazibonye hariyo nyene nk'abazibona babajama bacu nyene bakabona umenga abapetira abana bayiwaye akapfa gusa gashira ko like cyangwa kayirengagiza sinovuga ngo zarabonye ngo abantu benshi gose nico gituma ibikorwa byacu byaho hanyuma abantu benshi gusa twe twarakoze ibintu byinshi sana byinshi sana bazobibona nacu ivyiza byose hariho iyo twamuhaye kandi twararyohewe sana urumva uwo munsi waramateka yaje mu Kanyoshi turayimuha hajye nyine kuri stage baratwemereye byose kandi ni Kendrick yabikoze turahashika twarayimuha barazi vibe Mr. Onyene urashaka ugiye no kuri Instagram yiwe Sadri ari amafoto amwamye twe dukora ibintu byinshi turakora t-shirts turagira print turacapa ku bikombe amasahani yo mu nzu urumva abakunzi ba Magic Channel TV ibyo byose babimenye bagire subscribe hama natwebwe no kurishimira basha hose partout rero kurangiza Princia ni bon nta jambo twakujyanye kubera pesa ni wa decantre ta muri bose ni wa deka wenyine ibiri ko turagize ngo twari muri ishimwe graffiti art bakora ibintu byiza nkuko bababwiye Jean Akbar bababwiye rero muri page Instagram muje kuri Instagram yabo murabe ibikorwa byabo John cyaye imbere ya desa itovye vraiment ishurwe ryiza cyane ibindi skota zobereka ziragurishwa ngaho ziri ku isoko hari n'indi collection iriko irakogwa y'umu artiste tuzomubamenyesha vuba chapa tableau wewe nawe umvise wowe hari akantu oya mbonye tutangura kumuvuga kubera uyizi sawa kanzi Magic genda mu supporting n'abajene kandi bazi yuko mubwe byo president yatubwira abajene benshi ko turabikorerako abana abajene nk'aba president babonye acava umutima wo uri top ko yavuze ati buri mufuko wese ntubure ifaranga kandi dukore ama projet tuyikrere yego cyane gose rero tugume dusupportinga ishimwe graffiti hama niwe gera subscribe kuri Magic Channel turakunda cyane nko twabwiye not here forever be a blessing and show love ciao